Mon cher Maxime, en effet, c'est à moi. Ce qu'il a dit, c'est tout à fait juste. Toutes ces chansons qui nous ont accompagnés tout au long de notre vie, on peut dire. Moi, j'ai un petit truc à te dire, c'est que lorsque j'ai débuté, je fréquentais des garçons qui essayaient d'être chanteurs comme moi et qui cherchaient une direction. Alors, il y avait un mot magique, c'était le mot Maxime. Il me disait... hier soir, j'ai vu Maxime. D'ailleurs, avec Maxime, on avait discuté de ça. J'ai fait la première partie de Maxime. C'était comme un mot magique, voilà, qui voulait m'indiquer qu'ils étaient dans la bonne direction, dans une direction un peu chic, élégante, comme tu sais l'être. Alors, mon cher Maxime, bravo, parce que je crois que tu es le chef de la soirée. Je sais pas, c'est une victoire d'honneur. Hein. Non, je sais pas. Est-ce que les gens naissent égaux à l'endroit où ils naissent? Il a trouvé ça. Est-ce que les gens naissent égaux à l'endroit où ils naissent? Est-ce que les gens naissent égaux ou pas? C'est ça? Ou je me trompe? Ah, c'est pas tout à fait ça, pardon. Enfin, l'idée. Voilà, c'est tout. Ah, oui, pardon. Pardon, parce que... Excusez-moi, mais pour illustrer ça, une très jolie chanson de Maxime chantée par Monsieur Vianney. Ça va être quelque chose. C'est une maison bleue adossée à la colline. On y vient à pied. On ne frappe pas, ceux qui vivent là ont jeté la clé. On se retrouve ensemble après des années de route et on vient s'asseoir autour du repas. Tout le monde est là à 5 heures du soir. Quand San Francisco s'embrume, San Francisco s'allume, San Francisco. Où êtes-vous, Lisa et Luc, Sylvia? Attendez-moi. Nageant dans le brouillard, enlacé roulant dans l'herbe, on écoutera comme à la guitare, Villa La Quena jusqu'à la nuit noire. Un autre arrivera pour nous dire des nouvelles d'un qui reviendra dans un an ou deux, puisqu'il est heureux, s'endormira. Quand San Francisco se lève, San Francisco se lève, San Francisco. Où êtes-vous, vis-à-vis-moi, Sylvia? Attendez-moi. C'est une maison bleue accrochée à ma mémoire. On y vient à pied, on ne frappe pas. Ceux qui vivent là ont jeté la clé. Peuplée de cheveux longs, de grands lits de musique, peuplée de lumière et peuplée de fous. Elle sera dernière à rester debout. San Francisco s'effondre, San Francisco s'effondre, San Francisco. Où êtes-vous, Lise Deluc, Sylvia? Attendez-moi. Bravo! Bravo! Bravo Maxime Le Forestier, bravo Vianney. Bravo, bravo. Regardez, tout le monde se lève. Bel hommage.